Christina Møller Hardenberg namminersortuuvoq, ukiorpaalunni Sisimiuni najugaqareerluni Nuummut nuuppoq. Nuummut nuunnginnerani allaffimmik ujartueqqaarsimavoq, uanilu allaffimmik attartugassani nassaarisimavaa ineeqat arlallit periarfissaasinnaasut. Suliassani pingaarnerpaaq oqaloqatiginninneq aammalu Christina timimik maluginiutinik sungiusaasuuvoq. Aammalu timikkut anniaatinik katsorsaasarluni. Uani Frederik Elsner suloartartoq. Seeqquni ukiorpaalunni anniarisarsimammagu Christinap qinnguartaatini nutaat atorlugit qinnguartartinnera aallakaatinami takuneqarsinnaassaaq. Christinalu ilisariteqqaalaariartigu. Ja, uanga Christinamik ateqarpunga, Møller Hardenberg. Ukiut arfineq-pingasunngajak kingulliit Sisimiuninngaanniit najugaqarnikuullunga maanga nooqqammerpunga. Sisamanut meeraqarpunga, nukappiaqqat ueqarlungalu. Taavalu pillorissaasutut ilinniarsimasuullunga. Ukiut 15 matuma siorna naammassivunga. Pillorissaaneq qallunaatut taasarpaat ergoterapeut. Taanna siammasissorujussuuvoq ilinniagaq. Apeqqutaagami sumi sulinerluni. Assersuutigalugu soorlu pillorissaaviit suusinnaappat, inummik suliaqarnermi imaluunniit sullissinermi pillorissaaneq. Imaassinnaavoq soorlu aanaartooreernerup kingorna sungiusagassat. Imaluunniit napisimanerup kingorna, taliiarsimanerup kingorna aamma sungiusagassat. Aamma psykiatri iluaniissinnaavoq. Ulluinnarni anguniakkat tunaartaralugit sullissinermi aamma suliffigineqarsinnaavoq ergoterapeutitut. Ullormut suliarisartakkami annertunerpaartaat massakkut oqaloqatiginninnerit taavalu misigissutsinik sakkortuumik nalaataqarsimanermi imaluunniit kingunerluuteqarsimanermi sullissineq oqaloqatiginninnerit, traumabehandling, taanna aamma ingerlallugu aallartitsissaavara. Taavalu taakku anniaatinik katsorsaaneq maskiina højteknologi atorlugu nunatsinni siullerpaallunga taamaatinik maskiinanik ingerlatsisissanngorpunga. Taava aamma saniatigut meeqqat inuusuttullu utoqqaallu maluginniutaat atorlugit sungiusaanerit, pikkorissaanerit, immaqa aamma annerusumik qaammarsaaneq. Maluginiut qanoruna ulluinnarni qanoq pingaaruteqartiginersoq immaqa utoqqalilluni eqqissiviilliulersimagaanni, meeqqani atuarfeqarfinni eqqissiviilliornerit, maluginiutit peqqutaasimasinnaanerinik misissuinerit, taakkua aamma annerusumik eqqukkusussinnaavakka. Lokalissarsiorneq qanoq ingerlasimava? Maluginiutikka uanga nammineq ulluinnarni atortorujussuusarakkit. Taava ullut ilaanni ammukarnikuuvunga allaffimmi piginnittut ornillugu. Arlaatigut qamuuna malugisaqarsinnaallunga takkutissaqartoq. Taava ammukarfiginikuuakka aperalugit uannut tulluartuuteqarnersoq. Taamaanillunga allaffissaaq torrallaqqissaarlugu, katsorsaavissatut tulluaffaareriarmat taanna tigupallannikuuara. Uku maskiinat Italiami pisiarinikuuakka, højteknologiskimik taasarpaat, tassa imaappoq kingulliarsuit ukua teknologi atorlugu suliaapput. Sakkortuujupput taavalu timi tamakkerlugu passussisinnaanermut atortutassai pigereerpai. Qinnguartaanerit ingerlasarput qaamaneq atorlugu. Lysterapi. Tassa imaappoq kingunerluuteqarnissaanut tunniussuisinnaanngitsoq, soorlu assersuutigalugu iisartagarteraanni kingunerluuteqarsinnaasarput taakkua immaqa timimut allamut pitsaavallaanngitsumik sunniutissat. Taava ukua taamatut tuneeraanni ajorput. Pinngortitaq tameereersuarmik taakkua qaamaneq taavalu magneti. Taava taakkua orniginartinnikuuakka inummut peqqinnarnerusumik katsorsaasinnaanermik periarfisseerusunnikuugama. Timimi anniaateqaraanni sunaluunniit qinnguartarneqarsinnaavoq. Pissutigalugu sananeqaat minnerpaanut isertaramik taavalu aaqqissuullugu aallartittarlutik. Taava taakku anniaatigisimasat, anniaatigilersimasallu qanorluunniit sivisutigisumik pigisimagaluaraanni aaqqissuussinnaavai. Taavalu aaqqissuunissaa minnerpaaffianukartissinnaallugu. Imaassinnaavoq immaqa assersuutigalugu qallunaatut taasarpaat kronisk sygdom, inuuneq naallugu pigisassamut arlaannik nappaateqartut. Taava taakkua ingalassimatissinnaavai anniarneq piiarluni immaqa soorlu qaammammut ataasiarluni qinnguartartittarnikkulluunniit. Taava pinaveersaartitsineq aamma tassani aallartissinnaagami. Taava aamma peqarpoq tassanngaannartumik annernerit. Taakkua soorlu immaqa timersornermut annernerit, imaluunniit pinialussimanermi suliffimmi atatillugu annerujussuarnerit. Taakkua aamma suliarisinnaavai akutte skader. Tassanngaannartumik annernerit imaluunniit inunnguusigalugu anniaatinnik pilersitsisoqarsimappat timip iluani. Taakkua apeqqutaatinik ajorpai tamaasa suliarisinnaavai katsorsarluni qaamaneq laserterapi atorlugu. Una eqqaariarakku timersorneq pillugu Freja aamma takkuttussaq taanna qanoruna saaffiginnippoq? Nammineq uanga timersortartuunikuuvunga inuusuttunnguullunga qaffasissumik. Taavalu ullumikkut timiga timersorpilussimanerup kinguneranik atuipilulluni. Tassa imaappoq anniaatinik aamma ulikkaartarama uanga nammineerlunga. Taava taamaalillunga inunnut naapitaqarnini aqqusinermi oqaluttuartartorujussuugama ukua maskiinat pisarilerpakka, timersortartuunikuugama anniaatinik ulikkaarlunga taakku uanga aamma nammineerlunga suliarerusukkakkit. Taava inuup soqutiginnilertarama oqaloqatiginerani taamaalilluni Frederik naapinnikuunitsinni oqaluttuarfigineq soqutiginnilerpoq misilikkusulerluni nammineerluni aamma ukiorpassuit timersortartuunikuulluni anniaateerarpassuit timimiittut iluarsiuminaatsorujussuit immaqa soorlu arlaannik ujartuisaraluarluni misiliisaqattaartaraluarluni allanik iluaqutaalaariarlutik ajorteqqittarneri ilisarerujussuarakku uanga tassani oqaloqatigiinnitsinni taava taamaalilluni misilikkusulernikuuai. Pilluarit. Qujan. Qanoq ingerlava imaattoq una ingerlaarnera? Ilimaginngeruttorlugu tassa semifinaleriasaarpunga. Ukioq manna trænerpallaanngitsoorama. Taamatut kisianni immaqa ukiorpassuit qanoq badmintonereerlunga atorluaannarpara eqqarsarluarsinnaaneq. Imatut soorlu sukataarpallaanngikkaluarlunga. Kisianni eqqarsarluarsinnaanerani ajugaavunga. Ja. Una seequn immaqa ukiorpassuit eqqartulaarsunikuunersutit? 2009-mi Island Gamesimi ajugaagama. Seeqqua tassani ajutoorujussuarnikuuvoq. Taamanili ajunnaavinnikuugama. Aatsaat unammigama malugeqaara kisianni sungiusimallugu anniarnera. Ajoraluartumik pitsanngoriarsinnaanngilaq. Kisianni, ja, ajugaavungami. Oqarputit pitsanngoriartorsinnaanngilaq. Kisianni una qanoq neriuuteqartigaa una klinikkimut? Neriuuteqaqaanga tassa tusaamanarpoq iluaqutigisaraat, allaanerusumik iliortaramik. Taamaammat aamma nunatsinni siullerpaamik taamaattoqalerami. Ilimagivara iluaqutaassasoq. Imaattorsinnaapput pikkunaqaarparit. Anniarlutit. Aa, kakkaak. Taama oqarfigitinneq qanoq ippa? Pissanganarpoq. Ja. Aamma misilinnikuunnginnakku. Taamaammat Kapinartutut malugissagukku imaassaaq immaqa ukiorpassuit anniaatikka aaqqilersut. Ja. Sullitassak innartikkaangakku takutilaartarpara. Ilai innaraangamik malugisaqarneq ajorama. Aa. Ila eqqarsarsinnaalluni. Sungaana, iluaqutaava? Iluaqutaarpasippoq. Magnetiskeqarnerlutit maluginialaassavat. Aa. Tassani suliassarilertarpara soorlu. Nassuiaatilaarlugit maskiina una sunaava. Laseri una, una magneti, una magneti imatut suleriuseqarpoq, laseri imatut suleriuseqarpoq. Maskiina taakku sakkortuupput, kisianni innarfigalugu soorlu magnetterapi malinnannginnami. Taava amerlasuut immaqa soorlu malugisaqanngikkunik eqqarsarsinnaagami iluaqutaanngilaq. Takutilaartarpara magnet tigullugu, una imaattutaannut. Ammalortoq kaajallallugu pooqaffik sulineq takutilaarlugu. Amerlasuut malugisaqanngitsoortaramik. Kisianni imaanngilaq timimut iluaqutaanngitsoq. Sulersuartarpoq taakku maskiinat. Taava soorlu Freja oqarneqartoq torraqutigivaa anniarnani katsorsartilluni. Taanna assut uanga orniginikuuakka nammineq aamma misilittagaqarfik aallaavigalugit taamatut taamaattunik ujarlerusunnikuugama. Uuma linsip iluani kobbertråd. Taakkua magnet ingerlanerani aktiveerissapput taavalu anniarnera suliarilerlugu. Okay. Assersuutigalugu aggerpat taavalu assigiinngitsunik anniaateqarluni. Torraqutigigami uuma magnetterapi. Anniaat tamarmik ataatsitigisinnaagamikkit. Aalajangeqqissaartariaqanngilaq, unaqqissaaq kisimi suliarissavarput. Nallanganerani anniaat tamarmik suliarineqassapput. Kisianni laserterapimi qinersisinnaapput aamma soorlu annernarnerpaaq massakkut aallarniutigissavarput. Taava paasiniartarpara sugguuna massakkeqqissaaq anniarpit. Taava laserterapimi programmeqaqqissaarami protokollit malittarisassorliit soorlu seeqqumik anniarpat unaava, unaava imaluunniit una. Taava taakku toqqariarlugit. Qaninnerpaaffigisinnaasaat toqqariarlugu, qinertarpara. Aamma torraqutigigami laserip kukkusinnaannginnatta. Qanorluunniit programmi immaqa assingunerpaaffigingajassinnaasaat toqqaraluarutsigit iluaqutissaanut tunisissaavagut minnerpaaffiani. Sugguuna anniarpit? Tassa ugguuna biceps imaatiga. Naa, unaqqissaaq. Taava. Atasinna. Misilitsigit. Ja. Nalaanukartillugu. Anniarfik nalaanukartillugu. Qassit minutsiusarpa? Apeqqutaassaaq sunarpiaq suliariniarnersoq. Ilai 30 minut, 10 minut. Sisamanut iserfeqarpoq. Aajukua sisamat iserfiit. Iserfik siulleq. Iserfiit aappaa. Iserfiit pingajuat. Innangaffia. Taava aamma iserfik sisamaat. Taava taakkua sisamat ikikkikkit aallartissapput sulillutik. Aallaqqaammut immaqa maluginngikkaluarlugu. Soorlu 10 minut missaani ingerlareeraangat. Kakillaalanera aallartittarpoq. Amerlanerit kakillaalanera malugilertarpaat. Kisianni aallarteqqaarpiarnerani immaqa maluginngikkaluarlugu timi sulilertarpoq, kissattarpoq. Malugisinnaaviuk? Immannguaq seeqqunni. Nunarsuatta iluaniippoq magneti. Tassa taanna taassuminnga noqinneqarpugut. Qanga kamippaqartanngikkallaratta, kamillaangaannartarallaratta, annerujussuarmik pisarnikuuarput taanna magneti. Ullumikkut kamippalersorlutalu nunamiittorsuujunnaarnikuugatta ingammik maani Issittoqarfimmi. Nillerneq peqqutaalluni. Amigaatigisorujussuanngornikuuarput ullutsinni taanna nunaminngaanniit tuneeraaseq magnet timitsinniit nerinissaanut. Taava taamaalilluni una kingunerluuteqanngitsumik nunap pigeriigaanik tuneeraaneq, boosterineq, tassani pisarpoq. Taamaasilluni taanna magneti orniginartinnikuuara katsorsaatit atussallugu maaneereerami inuunitsinni, pinngortitameereersoq, naturlig, qallunaat taama taasarpaat. Immikkut avataaniit sanaajunngitsoq, timip ilisarisinnaasaa, timimeereersoq. Christine, maanga nooqammerputit maanna allaffigivat, sunngortussaava aamma manna? Manna oqaloqatiginnittarfittut atortussaavara inersimasunut meeqqanullu. Meeqqanut ilinniarsimasuugama oqaloqatiginnittartutut. Immaqa coachingitut taaneqarsinnaavoq taanna. Tuluit Nunaannut tiginikuusara programmeq. Oqaloqatiginninnerit kisianni aamma saniatigut pikkorissaanerit maluginnitsinnut akueriaaserput eqqumaffigineqarnerulernissaanut meeqqat qanoq sammineqarsinnaaneri immaqa aallaamasarpata, immaqa ADHD-qarpata, autismeqarpata imaluunniit arlaatigut maluginiutimikkut ineriartornerminni akornuteqarlutik. Taava taakku sungiusaanerat aamma pikkorissaassutigisinnaavakka. Taakku suuppat? Uku konginik taasarpai inimmi inummut assigiinngitsorujussuarmik sunniisinnaasut. Apeqqutaalluni maluginiutit qanoq sananeqaateqarnersut, qanoq ikkussugaanersut timitsinni. Tamavitta assigiinngitsorujussuarmik ikkussugaangama. Ilai immaqa soorlu maluginiutit uumaarissorujussuit ilai immaqa eqeersagassat, itersagassat. Taava taamaalillutik ukua assersuutitut atorneqarsinnaavoq immaqa ilaasa taamaannarissavaat, taava immaqa ilaasa. Qaa suli nuanneq iluaq timiminik immaqa amigaatigalugu taanna. Soorlu assersuutigalugu matoqqalaartoq immaqa nukappiaraq. Qanoq ikiussagaluarpiuk? Meeraq. Meeqqap soqutigisaa aallaavigalugu. Tamavitta inunngornikuugatta attaveqarusuttuulluta. Qallunaatut taasarpaat relation. Taanna aqqutigalugu meeqqap attaveqarfiginissaa siullertut pingaarnerpaarpaasarpoq. Taava immaqa tamatta ilisarisinnaavarput una pinnguarneq. Sammisaqaqatigiinneq. Tassa taanna atassuseqarfigisinnaaqatigiiffigisartagarput inuit akornanni. Taanna sakkussatsialaavoq ingammik meeqqat silarsuaanni pinnguarneq aqqutigalugu. Soqutigisat aallaavigalugit pinnguaqateqarneq. Taava pinnguarneq atorlugu sungiusaaneq ingerlanneqartarpoq. Immaqa Freja alakkalaartuugutsigu sunersoq ilaa. Ja. Qanoq ippit? Eqqissisimanaq. Eqqissisimanarpa? Timini malugilaarsinnaavigit soorlu sukaarnerulaarlutit? Immaqa kissatsilaarput uku ikkuffii. Ja. Maluginiarluaannassava ullup tullinnguuttuni timi qanoq innersoq. Allannguuteqarpat maluginialaarlugu. Anniarnerit allanngornersut maluginialaarlugu. Sinittarnerit qanoq innersut maluginialaarlugu. Perusuersartarnerit. Freja, aatsaannguaq misileqqammerpat magnetterapi. Qanoq aatsaat pingaarlutit misilippat? Qanoq misiginarpa? Maluginngilara. Taannartaa pikkugilaarsinnaavara. Taava kisianni atuareernikuugakku soorlu maluginngikkaluarlugu iluaqutaasinnaasoq. Eqqissisimanaqaaq aamma timera iluartorujussuuvoq. Ukiorpassuit suliaritinnikuuvugut seeqqora taamatut takuteqattaarlugu ajutoornerit, træneqattaarnerit, uteqqinnerit. Taamaammat imatut nutaavissuartut misilillugu pissangajuvara. Una neriuutigisinnaaviuk soorlu sinilluaqquaatit maluginiaqqullugu? Qanoq massakkut pissangatigiviuk, iluarsinissaa naatsorsuutigilaarpiuk? Naatsorsuutigivara. Aamma isumaqarpunga upperigaanni soorlu aaqqissinnaasoq. Taanna apeqquterujussuuvoq. Uumap maskiinap ammartuussisarpai. Taamaalilluni ingerlaarneq pitsanngortarpoq. Taava ilaa ingerlaarlualerpat aamma timi silaannalersorneq pitsanngussooq. Silaannalersorlualerpat timip pisariaqartitai isaalluarnerulissapput. Eqqagassallu atorfissaqanngitsumimmi eqqarluarneqarsinnaanngorlutik. Frejarip Timaat tamaat ammarsareerparput magnetterapiimiinnermini. Tassa imaappoq sananeqaat minnerpaat ammariarlugit tigeeraanissaminnut piiaanissaminnullu piareerput. Piiaareerput, tigooraareerput. Taava laserterapiimut pinitsinni. Tassa sananeqaat minnerpaat takorluussavarput ammasorujussuupput piareersimallutik ikiorneqarnissaminnut. Taava qinnguartaanermi qaamaneq atorlugu, lysterapi. Taanna atorlugu qinnguartaanermi ammalluareersut ikiorneqarnissaa sukkanerujussuarmik pitsaanerusumillu angusinnaagatsigu. Soorlu assersuutigalugu aamma timersortartut kissasseqqaartarput kitseraartuunnginniassagamik, anninnginniassagamik, kissasseqqaartarpugut siunertalimmik. Aamma uani kissassernertut taaneqarsinnaavoq ammarsarlugu, aap ingerlaarnera sukkatsillugu, boosterlugu, salillugu. Taava taamaalilluni massakkut naggataatigut qinnguartaatsinnik sekundikkaartumik qinnguartarsinnaanngorparput naggasiutigalugu taassuma ikiorsigassap timip anniarnera boosteqqeqqissaarlugu tamaat, ungalullugu tamaat ikiorniarnera naggasiffaffaarullugu. Søren Kreutzmann ulluinnarni nuilerisuuvoq. Aammalu sunngiffimmini B-67-imi arsaatartuuvoq. Kingullermik arsaatoqarmat Suulut seequni anniarillattaalersimavaa. Suulullu innersuunneqarsimavoq klinikkimut qinnguartartikkiartorusunnersoq akuersisimallunilu. Kisianni qanoruna seequni anniarisalersimagaa? 2020-mi seeqquiarlunga annernikuugama. Taava taassuma kingunnerani suliaritinnikuullunga. Taava iluamik trænersimanngikkukku, nukkassarsimanngikkukku annernartalertarami. Taava soorlu uteqattaartuartarluni soorlu overbelastningi eqqaalluaannaraanni. Atorpallaarsimatillugu taava annernarsiartortarluni. Taava uani arsaatussaallusi kikkunnut unammillusi malugilerit? Semifinalertussaalluta kampi sioqqullugu nattoralimmornitsinni annernarsivoq. Taava uani semifinalerluta tabeqartittariaqartutut misigigakku tabeqarpoq. Taava semifinalereerluta tassani allaffigivaanga B-67-imi siulersuisuni ilaasortat ilaasa. Laserbehandlingi misilikkusunneriga. Taava innersuukkaat. Imatut misigaara laserertinnerma kinguninngua piffissaq siulleq malunnarsereersutut oqaatigerusunnarpoq eqaallinera malunnarami tassani. Taava ukua unamminerma nalaani aamma tabeqartittariaqarnaguluunniit taamatut aalajangerpunga soorlu malunniunnera malugisinnaalluarakku, overbelastersimaguni annernartarami. Taava soorlu kissasserninniluunniit malunnalereertarluni annernarnera. Angerlarsimaffeqaratta tredje salimi. Taava qummut majuartarfik majuartariaqartarlunga. Taava maluginiarnikuugakku atorluarsimatillugu aamma majuartarfikkut majuarninni ippigilaartarlugu. Taava taassuma laserbehandlingip misilereernerani qummukarlunga soorlu imatut anniarnanga ippiginagulu pisarpara. Taava innersuunnaqaaq una arlaatigut anniaateqarsimagaanni ippigisaqaraanniluunniit innersuunnartorujussuuvoq taamatut behandlingi misilinnissaa. Naggataatigullu namminersortunngorniaraanni Christina ima siunnersuuteqarpoq. Alloriarnissamut maleruagassaqariinngilaq. Kisianni qamani ilisimaqqissaagassaavoq maleqqissaarnissaanut tatigiffaffaarullugu aporfiit uniffiginagit, ilinniutitsigillugit, nakkaatiginagit, nalunagu taanna kukkussutut, okay, taava uanga taanna ingerlaffigeqqissanngilara. Kisianni pingaarnerpaavoq immaqa qamani upperinissaa taavalu inuit oqaloqatigalugit. Ammarluni una aporfigivara qanoq iliorsinnaavunga. Qamani kisimiiffeqatiginagit. Inuit tatigisat oqaloqatigalugit, isummersortillugit, uanga taakku atorluarujussuarnikuuakka ingerlaarnini.